Abantu 16 ab'ebyokwerinda omu Uganda ababajwekiire za embassy zitari zimwe na zimwe aba Defence Attaches Association baatayairaho Mountain Division Headquarters ahari Muhoti Barracks omuri Fort Portal kureeba ahu eby'okwerinda byahika. Abo babayembeirwe Dean Colonel Patrick Nkududa kuruga omu Embassy ya Kenya baasiima amahe ga updf ab'okukwatanisa kurwanisa ebizahambukye omuri region egi. We are looking forward to the presentation and of course the discussion and interactions that will arise out of it so that we continue building and deepening our relationship with UPDF and Uganda at large. Omu kushoma nikwo kumwe, aba bagaruka baahamya ngu nibaza kukwatanisa n'amahe ga UPDF okureeba ngu bamaraho abaheekyera ba ADF omu kicweka eki kandi baagira ngu na buri kimwe ekiraabe nikyeyetengyesa okusharaho obuhwezi aha baheekyera aba nibaza kukwatanisa nabo. Komanda Colonel Godfrey Kyomuhendo owaaba ajwekiire aba UPDF Mountain Division yaasiima amahe ga Defence Attaches goona okureeba ngu nibagakwatanisa kandi gaine n'ehururu y'okumaraho You have taken your time out of your busy schedules to visit us and be briefed about Mountain Divisions and Operation Shujaa. Your visit lays a clear path for our mutual cooperation in ensuring security and more so a fight against global terrorism. Ogu yaagaruka yaayebembera boona abaaza kurambura kureeba emyanya etari emwe n'emwe omu kicweka eki na munonga ekya Rwenzori Mountain Ranges. Baagaruka baahika n'aha Semliki National Park Hot Spring ahu aba Defence Attaches baashemererwa kandi bakagira ngu nibaza kutaho eizooba eri baraije kutaayaayira ekicweka eki. Gashakwa Muhindo Gerald ahabwa Sky TV Ag'enshonga.